Ne, kasla dati mayaw-awan nga Amerikana toy, ah. Ti pay mibariker nagturturonganna. Sino ngata ti birbirokenna daytoy nga Amerikana? Hey! Are you lost, baby girl? Maximo! Maximo? Who's Maximo? I am lost. Where I am? Amerikana, nakapudpudot ti war, iti pay met. You come. You come, sirik muna sa bahay. Wa sirik, wa sirik. Sirik. Wa sirik. You sirik. Sirik? You know what I mean? No, I don't know. Come. I don't have idea what you are talking about. Who's Maximo? Maximo. Yeah. The actor of Are You Lost, Baby Girl? Apay ngata datoy atoy? Dik met kaano-ano no sino ti Maximo nga ibagbagana, agbagtit sa ating Amerikana. Apay ngata? This is your house? Yeah. I am hungry. Ania ngata ti hungry nga bagbagana atoy? Hanger? Miss, I am hungry. Ah, baka mabisin. Ania, di pakanko kaniana tatta atoy, kayatna tatta ti bagoong. Dumagit man lang iti kayatna nga kanen. Do you like bagoong? Bagoong? Yeah. What's bagoong? Naman ammo ti bagoong daytoyen. Bagoong is fish! Fish? Oo! No, I don't like fish. I want hamburger, fries, samgyupsal, wine. Sosyal met iti nga Amerikanan. Please, I'm starving. Dumawdawa lang ti kanenna, nakapilpili pay. I don't have idea what you are talking about. Give me food. I'm hungry. I want food. It's so hot here. Please, please turn on your aircon. You don't have an aircon. Nagputtong iti nga Amerikana, nakapilpili, no ti peming amin bariker ti nakap-apananna. What a poor life. What a poor life. I'm sweating. So please get out in my house. Why? Get out in my house. Why? I'm hungry. Please give me food. Please. Why? Get out in my house. I'm hungry. Madmit ket ti agsida ti bagoong, di pumanawka ti balayko. Kuna no malilawka, haannak malasin, on? Haannak malasin? Apay, sinoka aya? Haannak malasin? Haan. Na, lupa. Ay. Oo. Nagdillaw ati nga Amerikana. Kuna man lang nga nakapinpintas, nakakutkuttong. Ano malasin? Maitayab sa pay ti anginon. Kasano na yung maalala? Am-ammo ati nga Amerikana. Pumanawka ti balay. Sa tuwing nakikita kong magkasama na tayo. Awan ka talaga am-ammo, pumanawka ti balaymi. Naiinis ako't nasisira ang araw ko. Bagtit ati nga Amerikana, ano na pwede sila ta barikeron. Napanannan siguro. Imbati siguro atoy di Pinoy nga asawana, taong kwartanan. Patayenkan. Haannak malasin? Malasin, haannak malasin, pati Haanka sika malasin! Naggiddaan ta pay nga nagpakulay, haannak malasin, ha? Haannak malasin. Sika atan, Cherry? Tuwan! Sika ka atan? Uy! Cherry, sika atan? Uwan, uwan, uwan. Bagto malasinnak pay, apay sikan kay malasinon. Aw, nagpaliw ta rupam. Pati met sika ata lang may buok nga nagbaliw. Isu! Kaya apay ngarud, apay ngarud ni. Ano sika di Amerikana nga nayo, awan ti barikiron. Are you lost, baby girl, kunkunam pay? Di kasano, may amin kay kasla ka la agbagtit. Kasla ka la alilat ta, daldalan nga kua. Kay gapu ta adda kulay buokkon, gapu ta adda kulay buokkon. Nayo awanen, kuna la ketdin no sina di Pinoy nga asawanan. Ha!